Je sens déjà l'énergie négative qui émane de celle-là. Ne me dis rien. C'est la tour des rares ? Ce que j'ai pu être amoureux d'elle, Prométhée. Un vrai tourtereau. Comme elle aimait les animaux, je me suis changé en tourtereau pour qu'elle dise oui. Et quand elle a dit non, eh ben... Je l'ai amenée par la honte à m'épouser. Et depuis, c'est moi qui lui fais honte. Notamment en la trompant. Ce qui revient à la priver de son bonheur. Je trompe tout le monde. Surtout moi-même. En réalité, c'est la tour des moires. Oh, oui, bon. Ça m'apprendra à me confier. Que... À moi. Qu'un éclair de passion embrase tes reins. Enfin, ton cœur. J'ai réussi. Alors, c'est qui la bosse maintenant, Ligueron ? Hé, Haleine de Cerbère ! As-tu volé le nectar, petit ? Oui.
J'ai abattu les colombes qui la portaient sur la montagne. Comme tu l'avais demandé, Typhon. Qu'est-ce que... Bien. Le nectar qui accorde la vie aux dieux et les corps qui coulent dans leurs veines, verse-les dans le chaudron. Licor? Le sang des dieux. Dépêche-toi, petit. Qu'est-ce qu'il m'agace avec ces petits? Maintenant, le venin de l'hydre qui fit vaciller Héraclès et l'eau du Styx, le fleuve le plus meurtrier des enfers. Recule. Verse la tamant pour tout contenir. Doucement. Bien. Maintenant, apporte-moi la fiole. Ce sera mon trône quand on aura tué les dieux? Dès que ce poison leur aura imposé le repos éternel, rien ne résiste à son noir baiser. Alors voilà le plan de Typhon. Les tuer tous. Ah oui, on n'est pas bien, là? Ligiron! Oh, je sens que ça va me plaire. Oh, petite sœur? Comment es-tu arrivée jusqu'ici? J'ai tout entendu! Regarde-moi! Est-ce que je ne mérite pas de devenir un dieu? Et je ferai bien sûr de toi une déesse. Déesse des contes, pour que tu m'immortalises. T'as compris? Tu n'as aucune idée de ce que tu fais! Tu ne peux pas donner ce poison à Typhon! Arrête de t'inquiéter, petite sœur. Tout va bien. Tu n'auras pas à faire de mal aux dieux, c'est promis. Je m'en chargerai. Aux enfers, le passé. Vive la nouveauté! Non, je ne te laisserai pas faire. Avec tes épaules de serpent? Exactement. Avec mes épaules. Ah, mais c'est qu'elle est sérieuse. Ça me gêne de devoir t'humilier. Mais tu ne me laisses pas le choix. Voyons ce que... Je te l'ai dit, je me suis entraînée. Je vais arrêter de retenir mes coups, alors. Je te le conseille. Il y a des conseils qu'on regrette. Oh oui, on n'est pas bien, là? Il va dire ça toute la journée, cet abruti. Allez, en avant, Phoenix! Je vais te donner une bonne leçon. Ce n'est... plus... drôle du tout, Phoenix. C'est ce que je suis pour toi? Une plaisanterie? Ce n'est pas ce que je voulais dire. Toute ma vie, j'ai voulu te ressembler. J'aurais fait n'importe quoi pour toi, mais tu ne t'es jamais tourné vers moi. Comme si je n'existais pas. Alors, qui rigole maintenant? Oh.
avant de te faire mal. C'est ça ce que tu veux? J'essaie de t'aider, là. Arrête! Pitié! Arrête! Pourquoi? Tu n'es pas celui qui a vaincu tout seul un millier de Spartiates? Et qui a coulé en une seule nuit tout leur navire? Comparé à tous tes exploits, ce n'est rien du tout! Non, je n'ai jamais fait tout ça! Comment? Quoi? Prométhée! Explique-moi! Je me suis caché, d'accord? Il y a eu une tempête. Tous les navires ont coulé et les autres soldats sont morts. J'ai tout inventé. Tu es contente? Rien n'était vrai? Rien du tout. C'est toi. C'est toi qui m'as appris comment faire. Tu es une conteuse si douée, si vibrante, qu'on ne peut s'empêcher de croire ce que tu dis. Tu es si passionnée. Après tout, raconter des histoires, c'est un don familial. Je n'appelle pas ça raconter des histoires. Tu as menti, c'est tout. Oh, tout dépend du point de vue. Quoi qu'il en soit, une fois devenu dieu, je rendrai tout cela vrai. Personne n'en saura rien. Les Guirons... Typhon, non! Oh, arrête! Tu fais une terrible erreur! Non, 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 non. Et s'il utilise cette potion contre ma famille, il faut que tu la lui prennes, Phoenix.